Di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like Mga tuwing maray na udto po sa gabos ng mga parantabay kan sa tuyang programa Aramon Yato. Ngunyan na I'm asleep. Huwebes. Count kisses Petsa 9 na kan Disyembre 2021. near with you up there. Sa pangaran po ni Papa Mar. On your door, ring on your bell, tap on your window. Ini po unaan sendong amigo sa radyo. Night when the moon is bright, I'm gonna Mag-iriba-iba kita sa halipot sana. Sabi ba gani Mara, halipot sana pero tian. Sige, sa Los Manggararay ang Mega Force Patrol. Sa Laro Technical si RB Ronald Baldo sana. sleep. Kitay tayo. Counting sheep. How? Kitay-kitay. Holding near with you up. Ano dapat para desidir na makan sa 2022? I'm gonna knock on your door, Sige, paputok na mga kandidato da sa barangay ninda. on your window too. If you don't come out tonight, Sarong boto sa kuya sa imo. I'm gonna knock and ring and tap until you do. Pero dito na pagparaluyon, aramon tanaw ang mga dagdag na istorya, kasubago and ongoing pangunyan sa gudyan na pagkakaon ang media forum kan na DSWD diyan sa may Tahaw Road. Ano, gabos na mga accomplishments, mga challenges, etc. Ang pigtutukar ngunyan. Hopefully, sa mga naginiribuhan ka na DSWD, may balangibog kung ano pa ang senda mga plano for next year. Nagatindir naman, siyempre, dahil ako nag-insister, tawang ko mangki-break so mga pag-iriba. No? Okay. Ina ko kung ano ang nakaduman si LBB. LBB, musta? O yain. Oh, Ano? direct. Ano? Ano na? Yaon ka dyan? Yung ating babarita ko. Very good, very good. Talagang maski sa anong bagay, then ako mataram. Dahil na pagparataram. Ayun, difficile kung mabuking. Papasinala naman. Mga pisinala naman. Is baga. Sige. Roger Tabi direct sa mga dagdag pang bareta pang anom ang kabikulan sa pinakang dios na rehiyon sa bilog na Pilipinas. Ini ang presentasyon kan DSWD Region 5. Ngunya na aga sa presenting pinagigibong media forum sa Fiesta Ballroom na personal na pinagatindiran kan DC Gibenyos na nag-attendan sa sarong katawo alagad wara padigdi. Kisay, So naka-angkor. na sabi baga kan DSWD, one per station, kaya ika na sanaan na pinadiyan ko. Dahil man pilit, araw kaya nga nakasunod kita digi sa kalan. Di, paano mamaka dyan? Tigaan at kadigdi ni Ranel. Si Ranel. Ranel Sertan. Yoy, kumusta mo ako? Pagdigdi ka ta, may dumanan pa kita. Gulibat ko, ikanom hali sa ibaba or ali sa itaas? Pang anom sa pinakang tios. Di, ali sa ibaba, ikanom kita. Arin ang mga pinakatios talaga. Dahil BRNM? man tabi direct pinag-identify kung arin sa pinakang tios na rehiyon. Pero dili, pang anom kita sa pinakang tios. Medyo nag-angat-angat naman. Dati, second to the last kita, nag-third to the last.
Ngunyan palan, Roger. pang-anom na kita, hali sa ibaba. Roger to that. Nag-iitaas naman so kabikolan. Bot sabihon, medyo mariray na ang kabuhayan ta. Roger. Lalo na kung, alimbawa, mas lalong maangat iyan kung susaro ka tao, magpamilya na. Aha. O mas lalong matios lugod. Aday mo man. Sige, go. 924 tabi digdi direct ang geographical isolated na areas asin labi 500,000 pang household ang mga nasa tios pang bilog na rehiyon na pinagsasamo-samo pa kan ahensya. Kung kaya sigun kay Joseph Teston na iyo ang nagtataonin report digdi sa ambangan kan mga media na 81,945 ang listahanan ni o kaya listahan nin mga tios sa Albay sigun sa listahanan 2019 report. Dahilan ta dakula ang rehiyon, dakula man daw ang budget asin dakula man ang pagsukol sa problemang ini. Sa masunod na taon magkakaigwanin devolution ang ahensya sa paagi kan pag-implementar kay ining pinagaapod na mandanas ruling bagatabi direct. Nasigon kay Regional Director Leo Quintilla, ang bagong hepe kan DSWD Region 5, ang mga programa ninda makikipag-coordinar sinda sa mga lokal na gobyerno para maitaw ini sa mga tao. Mientras tanto, ang 4Ps o ining Pantawid Pamilyang Pilipino program, tigre-report mo niya na aldaw, ang naserbihan kay ni saktong 359,382 na pamilya, as in 78,072 kay ni ang naserbihan sa Albay. Sa primero as in pantulong quarter kan taon, ang Albay nakakomply ni 95.54% na compliance digdi na kung saan nakagasto ni 1.64 billion pesos sa na-disburse na 1.54 billion pesos. Kaya iniginibo na mas kinasa katahawan daw kan pandemya, katuwang ang media sa pagdiseminar kan mga informasyon asin may pasabot sa publiko na ang DSWD padakos na nagsiserbi sa mga Bicolano mas kinasa katahawan kan pandemya. Kulabat ko, nag-Q&A na. Daipa, Anapot, kung ikanom ang Bicol from among the regions all over the country, ikanom kita sa pinakatios. Sa Kabikulan, ari na probinsya ang pinakatios man. Roger to that. Iapot mo tabi ang Sir Lawrence. Opo, tabi, direct with. Ayo. Siyempre, Bicol as a whole, as a region, panganom kita. Digi sa Bicol, we have 6 provinces. Roger. From among the 6 provinces, arin dyan ang pinakatios man. Oho. Arin ang medyo marirahay. May ranking man iyan bako? Correct. Ang pagtubod ko isla. Pwede. Isla an sa Kabikulan ang pinakatios. Buda, so Nabubutong mga kita. far-flung, Ha? Roger to that. Ano? Pati sa mga far-flung areas, Arin anong farplang? so nagdadap lang. So mga ararayong lugar. Okay nga ni far. Iyo nga ni baga. Ano nga naman ang farplang? Arane. Iyo baga. Nirflang iyan. Aha. Bako? Correct. Kaya nga ni. Iyo nga ni. Iapot mo tabi ang bossing. Roger, tabi O nga ni, masabot ng taan na ranking. Buda, kung may data siya. Taaram ko, dyan sa region, igod siya ki data, kung arin sa mga probinsya dagi sa Kabikulan, ang pinakatios man, na yun nakakabutong sa tuya, sa mainland, para sa araw kaya na ranking ta. Roger. Okay, doke? Roger to the tabi direct. Okay. Patagos pa ko niyan ang presentasyon ka na DSWD Region 5 sa mga accomplishment ninda na pinag-ibungon yan na taon. Baka makakuha ka ki hard copy or so na-stapler na mga reports. Iyo. Umagad ka tabi. Roger tabi direct. Yung problema. Boda si iba pa. Aha. Ya. Isabi mo Iyo. na ako. Iyo, isabit na ka. Okay. Pero magdigdi ka. Naka-onboard nga na kita. Pagkatapos ka on-board mo, Masupog man na maano kita dyan ta. daiman. Sabi mo si Ranel. Daiman ta, ako bagalaga, di baga ako. Igwapang sa rukit ang pigasi kaso. Ayun na, okay na. O, magdigdi ka. Mhm. Antuyo mo naman siya na dyan. So, Are. lunch. Aren? Mapanguto na pati.
Day pangani. Oh, sige na. Okay. O, maray na ito, yung kunig ni Barita. Ayan na. Roger, sa iya, David Direk at mga dagdag na istorya. Alis sa DSWD Region 5. Ako po sa LDB. Paano kayo ni? Tama na ito. Dakulong paan na natada. So, mapaharam na tabi kita. Mabalos po, kasi no pagantabay. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Nay, ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto niyon.